Desingja pes ki dujto glavno sabota te nakhel maškar i njiva, a oleskere učenikja čhinena sine giv. Trebinena le vastencar hem hana sine. A nekoj taro fariseja vakergje: Soske kerena odova so nae tano dozvolimo te kerel pe ko sabotna dive? O Isus odgovoringja hem vakergja lenge: Zarem na čitingjen so kergja o David koga bokhalilo, ov hem odola so sine oleja, hem sar khuvgja e Devleske ko kher, lelja o čhivde mare hem halja, hem dengja len hem okolen koj sine oleja, so nikaske nae tano dozvolimo te han, a samo o sveštenikja? Hem vakergja lenge: O manušikano čhavo tano Gospodari hem e sabotakoro. A ki jekh javer sabota khuvgja ki sinagoga hem sikavela len sine. A odote sine hem jekh manuš kaskoro desno vas sine šukilo. A o knižnikja hem o fariseja dikhena le sine dali ka lečinel ki sabota, za da te šaj te keren le krivo. A ov džanela sine olengere misle hem vakergja e manušeske so sine e šuke vasteja: Ušti hem ispravin tut ko maškar. Hem uštilo hem ispravingja pe. A o Isus vakergja lenge: Pučava tumen: Soj tano dozvolimo te kerel pe ki sabota, šukar ili bilačhe? Te spasinel pe životo ili te uništinel pe? Hem dikhlja sarinen naokolo hem vakergja leske: Pružin to vas. A ov kergja agjaar, hem o vas leskoro ulo sasto sar o javer. A ola pherdile holjaja, hem dogovorinena pe sine maškar peste so bi šaj te keren leske, e Isuseske. Ko odola dive uklilo ki gora, za da te molinel pe. Hem nakhlja i rat molibaja e Devle. A koga disilo avrijal, vikingja ple učenikon hem olendar izbiringja 12 džene, kola hem vakergja len apostolja. O Simon, kas so vakergja le hem Petar, hem o phral leskoro o Andrej, o Jakov hem o Jovan, o Filip hem o Vartolomej, o Matej hem o Toma, o Jakov e Alfejeskoro hem o Simon vakerdo Zilot, o Juda e Jakoveskoro hem o Juda Iskariotski, koj ulo hem predavniko. Hem koga hulilo zaedno olencar, hem ačhilo ko jekh ravno than. Hem bari gužva leskere učenikja, hem bari gužva narodo tari celo Judea, hem taro Erusalim, taro Tirsko hem Sidonsko primorje, koj ale te šunen le hem te lečinen pe taro ple nasvalipa. Hem saskjovena sine hem okola koj sine mučime taro nečista duhija. Hem celo narodo mangena sine te doprinen pe dži ki leste, soske olestar iklovela sine sila hem lečinela sine sarinen. Hem ov vazdingja ple jakha ko ple učenikja hem vakergja: Blažena sien tumen o čorole, soske tano tumaro e Devleskoro carstvo. Blažena sien tumen koj sien bokhale akana, soske ka čaljoven. Blažena sien tumen koj rovena akana, soske ka asan. Blažena sien koga o manuša ka zamrzinen tumen, hem koga ka odelinen tumen, hem na vredinen tumen, hem ka čhiven tumaro anav sar bilačhe baši o manušikano čhavo. Radujnen tumen ko odova dive, hem ripinen taro radost, soske eke, bari tani tumari nagrada ko nebo. Soske olengere dada kerge lenge isto agjaar e prorokonge. Ama kerko tumenge tumen o barvale, soske primingen tumaro rahatluko. Kerko tumenge koj sien čale akana, soske ka oven bokhale. Kerko tumenge koj asan akana, soske ka žalinen hem ka roven. Kerko tumenge koga sa o manuša ka keren lafi šukar baši tumenge. Soske olengere dada kerge lenge agjaar e hovavne prorokonge. Ama tumenge, koj šunena, vakerava tumenge: Mangen tumare dušmanen. Keren lenge šukar okolenge koj mrzinena tumen. Blagoslovinen len okolen koj armajna dena tumen. Molinen tumen bašo okola koj navredinena tumen. Okova koj ka khuvel tut ki ti čham, hem i javer iran leske, hem odova koj lela ti nametka, de le hem to gat. De le sekole koj rodela tutar. Hem ma rode palal soj tlo olestar koj lela tutar. Hem sar so mangena te keren tumenge o manuša, tumenge, agjaar keren hem tumen olenge. Hem ako mangena okolen koj mangena tumen, savi tani tumari blagodarnost? Hem o grešnikja mangena okolen koj mangena olen. Hem ako kerena lenge šukar okolenge koj tumenge kerena šukar, savi tani tumari blagodarnost? Hem o grešnikja kerena odova isto. Hem ako dena okolenge kastar so nadinena tumen deka ka iranen tumenge, savi tani tumari nagrada? Soske hem o grešnikja dena e grešnikonge, za da te iranel pe lenge isto. Nego mangen tumare dušmanen, keren lenge šukar hem den len bizo te udžaren nešto. Hem tumari nagrada ka ovel bari, hem ka oven čhave e Najbareskere. Soske ov i tano gudlo ko neblagodarna hem bilačhe. Oven milostivo sar soj hem tumaro Dat tano milostivo. Hem ma sudinen, hem nae te oven sudime. Hem ma osudinen, hem nae te oven osudime. Prostinen, hem ka ovel tumenge prostimo. Den, hem ka del pe tumenge. Šukar merka, nabimi, tresimi, prepherdi ka ovel tumenge dendi ki angali. Soske save merkaja merinena, asavkaja ka merinel pes tumenge. A vakergja lenge hem parabola: Šaj li o korolo te vodinel e korole? Zar nae te peren solduj džene ki dupka? Nae učeniko upreder plo učiteli. Sekoj koj ka usovršinel pe ka ovel sar leskoro učiteli. A soske dikhea i deljanka ki jakh tle phraleske, a na dikhea i greda ki ti jakh? Sar šaj te vakere te phraleske: Phrala, muk me te ikavav i deljanka tari tli jakh, a korkori na dikhea i greda ki tli jakh? Licemerno, ikav najprvo i greda tari tli jakh, pa togaš ka dikhe sar te ikave i deljanka tari jakh tle phraleskiri. Nane šukar kaš so dela bilačho plodi, nitu bilačho kaš so dela šukar plodi. Soske sekova kaš pendžarela pe palo plo plodi. Na kedena pe smokve taro kare, nitu drakha tari kapinka. O šukar manuš so isi le barvalipe ko srce ikavela šukar. A taro bilačho so isi le bilačhipe ko srce ikavela bilačhipe. Soske oleskoro muj kerela lafi taro okova so pherela le oleskoro srce. Em soske vikinena man Gospodar, Gospodar, a na kerena odova so vakerava le? Sekoj koj avela ki mande, em šunela mle lafija, em ispolninela len, ka vakerav tumenge kaste tano slično. Slično tano ko manuš koj kerela kher, ranla hor hem čhigja temelja ko bar. Hem koga ulo poplava, i reka geli ko kher, ama našti sine te pomrdinel le, soske sine šukar kerdo o kher. A koj šunela, a na ispolninela, priličinela ko manuš koj kergja kher ki phuv, bizo temelja. I reka geli ko kher, hem ov pelo odma. Hem o periba odole khereskoro sine baro.